Membru Parlamentu Nasionál kestiona kompañia Labilai ne'ebé ko'a osan traballadór sira tanba la tuir kontratu ne'ebé iha. Sesta-feira ne'e, deputadu bankada Fretilin Antonino Bianco hato'o preokupasaun ne'e tanba kompañia Labilai ne'ebé durante ne'e toma konta kona-ba lixu iha Dili laran, ko'a traballadór sira-nia saláriu sein bazeia ba kontratu ne'ebé iha. Tanba ne'e, deputadu Bianco husu ba governu atu troka tiha figura seluk ida ne'ebé kumpre ninia devér, no mós bele valoriza traballadór sira-nia servisu. Ne'ebé toma konta lixu ne'e, ita-boot sei troka tun troka sa'e, mai prontu. Maibé laiha problema. Ha'u hakarak de'it Labilai, unipessoal. Nia kuandu kontratu ho ema sira ne'ebé ho trek, nia tau 1500. Maibé nia selu fali ne'e ko'a tun sa'e de'it, dehan nia debe malu fali ho Prezidente Autoridade Dili nian osan hira-hira. Ne'e la iha relasaun ho ema sira ne'ebé ke hala'o servisu. Trek atu tuan ka, atu foun ka, ema halo servisu ona, ó bá ko'a tan sira-nia osan, entaun promesa ne'e oinsá? Ei, governu mós halo, kompañia mós halo, povu sira-ne'e halerik oioin de'it. Ne'ebé ha'u ohin reprezenta sira ne'ebé ke iha trek, hatete mai para tenke foti iha plenária ne'e. Se kompañia labele hasai tiha kompañia ne'e, ema seluk mak bele halo kompañia. Prontu, ida-ne'e, tanba ne'e mak lixu-lixu, ita tenke valoriza ema sira ne'ebé ke iha trek, ema sira ne'ebé ke halo servisu, prontu, ita tenke valoriza. Labele ko'a tan ema trek nia servisu, depois ita maka han tiha osan projetu tiha, bá ko'a tun sa'e. Ne'e maka ha'u hanoin, kompañia Labilai, unipessoal ne'e, labele karik hasai sira seluk. Se CNRT iha tan, bele CNRT troka malu mós la buat ida, naran ida-ne'e tenke kumpre nia devér. Ha'u hanoin ida-ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.